Hakan. Hakan. He. Bayı sen geç. Nereye? Dur abi geçeyim. Geç. Ulan benden yerim bu şekilde. Oradan geçme. Neyse. Hani çekmedi ki benden yerim. Dün itibariyle 1-1-2016 itibariyle kayak sezonumuza başladık. Açılışımızı yarın yapacağız, sezon açılışımızı. Ağrı Valiliği Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü olarak diğer tesislerimizde olduğu gibi kayak tesisimizde de önceden çalışmalarımızı başlattık. Bütün teknik olarak bakımlarımızı yaptık. Uzun bir kış süreci bekliyoruz. Kar yağışı istenilen seviyeye geldi, geç yağmasına rağmen. İnşallah en iyi şekilde Ağrı'daki bütün kesime, uç noktadaki mahalleler olsun, kırsaldaki vatandaşlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız olsun, kayak tesisine bekliyoruz. Her türlü imkanlar sağlanacak. Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü olarak, personelimiz olarak halkımızın hizmetindeyiz, hizmetine devam edeceğiz.